Shmai pawb, Daniel Glyn ydw i. Dwi wedi bod yn ysteddfod trwy'r wythnos ar ran cynnal Cymru, gofyn i bobl sy'n fath o Gymru maen nhw eisiau yn y flwyddyn 2015. Hynny yw, y Gymru a Garem, pwy fath o Gymru mae pobl eisiau. Pobl wedi bod neis iawn, wedi bod yn ateb yn gwestiynau, ond dwi'n cael tasg arall nawr sef i sgwennu cerdd ac wedyn can i gyd fynd ar thema y Gymru a Garem. Fi'n eisiau neud e, achos yn anffodus, fi'n methu sgwennu cerddi a fi'n methu canu na chwaith neu cerddoddus i bach o warth o fel to'r steddfod ydy hwn. Felly syml iawn, mae'n mynd i ffind o cwbl o beth. Yn gyntaf gyd, mi'n siarad efo rhywun sy'n mynd i helpu fi i ddysgu sy'n ei ofyn cwestiynau. Wedyn mae'n rhaid i ffind o bardd a cerddor. Dylsaf o'n hawdd yn y steddfod, dewch gyda fi na gerddech chi fewn. Mae efo Hofod Gwyn yn un o'r darlledwyr mwyaf profiadol yn y busnes a mae o'n mynd i roi tips i fi nawr siwd i holi bobl pan dwi allan yn holi bobl am y Gymru a Garem. Be di'r gyfrinach o wel? Wel, peth ar syml os ydy i ddweud, os da ni o ddifri, felly pan maen nhw'n siarad efo chdi, edrych arnyn nhw, edrych chi fyw i llygad nhw ac falle gwenu a dweud, o ie, o ie. Heb ddweud o ie, of course, ond dweud, o, ysgwyd pen ac yn y blaen. Dyna bydda i'n neud, mae hwn yn rhywbeth gallwch chi neud fwy ohono, of course, ar y radio na gallwch chi ar y teledu. A cyfunach fach arall ydy gwrando, ynde? Bob tro, man. Unrhyw tro. Awe. A ti'n meddwl y trac yn barod mewn pryd? Dwi'n meddwl, a mae'n sôn o wych fyd. Negus i angen o'n i nawr ydy Aneurin Karadog. Karadog Bardd Plant Cymru! Rai profat o ti di Bardd Plant Cymru, gwan, ffwrdd ti. Ymhaderau'r llys myd ydy'r lleisiau, offeryn rheng yn offeryn y rangau, a chaniedydd a'i holl ebychnodau o'i gilagor yn ddim ond penglogau'r byd fel morgos gerbydau, moment o wynt mewn mynwent mwy yw'n hym, anai, zombies, ie. Yeah. Ie, da, iawn oedd yn ddim yn ffôl o gwbl. Reit, nawr yn eirin, fi di ffindio Ed. Ie. Fi di ffindio Ed, so mae o'n mynd i wneud y music ac yn y blaen. Ie. Dyfu ti nawr gyfer y geiriau, beth sy'n rhaid i fi wneud nawr ydy mynd mewn i'r maes. A ffindio pobl, gofyn nhw am y Gymru a Garem. A byna i nôl, na'i reportio nôl i ti, a ti'n barod i sgwennu wedyn? Ie. Yeah. Oce, okay, then rhaid pob lwc pawb. Fydda ni drio recordio fe. Ha, fydda'n iawn, fydda'n iawn. Oce, okay, pob lwc. Pob lwc pawb! Gymru a Garem. Fi wedi rhoi allan o juice ar y ffôn, mae dosna'm lot i fynd allai fel y batri mynd lawr, i tua 2% nawr. Diolch byth, fan hyn mae pabell sustrant. A fy nhyn yn sustrant, so wnaethon ni just switcho'r camera round i ddangos i chi. Dewch gyda fi. Rai, fi'n mynd i switcho'n off a troi'r camera round i chi, oce? Okay? Mae'r beic yma. Gwyl y leads fy nhyn. Mae hwn yn mynd fyny i'r peiriant yma, sydd yn mynd i'r darnau yma. A dwi'n gallu plygio'r mobile yma i fewn. Dyna ni, perffaith. Ti'n mynd i wneud rhywbeth i ddarbennu nawr? Ti'n mynd i ddefnyddio dim offer yna nawr, wyt ti, efo am dy geg? Na, o'n i di penderfynu mynd amdan, mynd lawr y llwybr o... Wedyn adeiladu, fatha layers o hynna.
lle dwi'n mynd i roi cyriad, dwi'n mynd i roi baseline, dwi'n mynd i roi sonar, sound effects. Mae'n fath debyg I fydda... Mae'n fath fel o'n i'n meddwl fath rhyw peth 90s. Pobl wedi cydwyni, a thodi oedd ei carchar Welyn Cymru, roedd peth yn osol yn moesgar Felly yn falchi o'n i'n mwyn I lan mor o ddefgar Holl gysyn i'n mwyn I mynd, holl gysau ar wasgar Yng Nghymru ni'n cyrraedd i'w tober rhaid I ni glochdar Am lab o'r gyfeillgar a bobl mor llachar 2050 mae Cymru nawr yn y ddeiar Brw, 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 brw helicopter. So mae hwnna'n mynd ar y... Ydy hwnna nawr ar y... Mae rhywun ar y stick I ni. Da ni'n dyn mi. Ho, faes gynnu ni fynd, tair munud I fynd. Tair munud I fynd. A'n dy hwnna ddim yn deud clwydda. Da ni... Os da cloc ar... Os da cloc ar computer ti? Mae cloc yma. Lle mae... Mae'n gornal yma, top corner. Ha ha, tair munud I fynd, rai, well I ni drosio. A sbio'r batri hefyd, batri mynd lawr hefyd. Da, iawn pawb. Mae'r aelod ieuengaf yn barod. Ydy, Annie, mae hi wedi bod yn gwrando ar y music trwy di. Mae hi wedi checo'r quality control. Pawb yn hapus. Geirian hapus, pawb yn hapus. Rai, dwy fynd I fynd. Dyn... Gawd ni glywed e, sneb glywed e. Dwy fil a phrym deg ser yn y gofod Byw mewn byd gwir, ddim llogreddiad o llofnod Ni gorfod dablygu efo amser Cael gwared o'r braster a was allan o'r gwagder Mae'r wyrgylch yn llifo fath o aber Godwch ei llygaid byd tu allan I trydar Dywylliant efo hyder am gylchus byd Dros y byd yn y ffynhonell Bywyda cyfoethog Swyddi a chyll gomodog Dyfodol ddim yn cymolog Diwedd y penod Wlad penog unigryw Symud ymlaen fath o un Uned rhwngwladol Defnyddio'r gait I creu'r dyn Llyncyr negyddol A rhyfeloedd rhwngwladol Glewch eich rhan fel can actol Byd teg dawn ser Byd dawn hedd Lle ni'n rheoli y dyfodol Dwy fil a phim Y Gymru a Garem Y Gymru a Garem Roma yw ein hanthem Neu ceia fformula a neud hyn mewn tandem Dewch gyda ni draw I Gymru y dyfodol Dewch da chi gan bod y llun ma'n obeithiol Y Gymru a Garem Y Gymru a Garem Roma yw ein hanthem Neu ceia fformula a neud hyn mewn tandem Dewch gyda ni draw I Gymru y dyfodol Dewch da chi gan bod y llun ma'n obeithiol Gymru y dyfodol, dewch da chi, gan bod y llun ma'n obeithio
effeithiol o Gymru a Garem Dyma yw ein hanthem, Nike a formula yn neud hyn mewn tandem Dewch gyda ni draw i Gymru y dyfodol Dewch da chi, gan bod y tîm anobeithiol